Azul a yemma. Azul. Labas? Wellah labas. Alḥemdulillah. I kemmini? Labas, aql-i di tebḥirt, la sswayeɣ. Acu d wigad-nni? D ibawen. Ibawen n lmitra. Ah, talubyant-nni taberkant. Kkes kan afus-im, wac ad ǧeɛlen cudd-iten. Ha-ten-i. Ad ǧeɛlen xdem-asen scotch. Ala, nekkini xḍiɣ tiḥiliwin. Ayen ilhan i la xeddmeɣ. Ah, très bien, s leɛqel kan, s leɛqel, rǧa. Rǧa, ad d-filmiɣ a yemma ḥa. Ḍur akka cwiṭ ad d-banen mliḥ. Ha-ten-i. Ha-ten-i. Ibawen n lmitrat. Yefka Sidi Ṛebbi ɣur-s. Ah, naɛam, taddart n Yiliten. Lḥemdullah Ṛebbi. Axxam deg kkes-iten-id akkenni. Ah, lxir. Ad d-banen daɣen bien, rǧa nesqerba. Tella ṣṣaba, tella lɣella. Win ur nexdim ara, ur iṭṭam ulac. Ara, ur itett ara. Ma d win ixedmen, rǧa cwiya, ur ttḥerrik ara. Yella lxir. Rǧa yemma ssixfi. Yella lxir di lexla, yella deg uxxam, yella ɣer Ṛebbi d amezwaru. Tanemmirt a yemma. Ha-ten-i tura, d wigi. D wigi la yettuɣalen akka-hi. Ha-ten-i, Allah ibarek. Fus, fus. Ha-ten-i. Ha-ten-i. A Sidi Ṛebbi. Ha-ten-i. U mazal, ha-ten-i. Ih, tura kkes-d kan échantillon-nni. Kkes identité n wigad-nni. Ur nebɣi ara ad ten-nḍegger. Ha-ten-i. Lqat kra n akka. Ad d-ryin. Tanemmirt, tanemmirt i yemma.